Ti Masakbayan. Ti napalabas, naanos kan nasingpat ni Carmina, idinto tan ni Henry ng asawa na katsadot. Asit gan launay, ti panagsikog ni Carmina, isu anay pamaysa ti panangasikaso na kadagiti talo ababasit pay ng anak da. Iti sabali a bangir, idi nakakita ni Henry iti maysa a waitress. Nakilip inday toy, iti nasao a waitress. Iti may sangal daw, nagpakpakaasi ni Carmina ken Henry. Adi na kumaida panawan kadagiti anak da. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas na puluhan. Maudi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Darasem ket di ti pumanaw ditoy. Kababain no da makakita ken ka ditoy. Ikabain na ka di. Di na ka din ayayatan. Di mo pa'y mat-ammo nga si kasuan na itabagim. Kita man na suram. Nagkutong ka. Kamatan na kang tuhid din ti aso. Pagarup na nga skeleton ka. Naipamay sa ti oras ko kadagiti anak ta. Ang mumatday ta saan ka di? Agawin ka kitin. Kaya't ko matagaliwak sa'y basit. Amin nga itod mo ang kwarta kat agpaay kadagiti ubing. Awan pa yun para iti bagik. Ibagam kit di ijemang tultulong ken ka. Tanayunan na ti itulong na ken ka. Ditakan. Pinanawan naklatan. Agawid akon. Tama nga no agsangsangit dagiti anak ko. Nakasaritam ka din, di maag atao. Wan tatang. Nauman ka da kami nga agiina. Kaya't na ti agragsak iti sabali aden na. Sa dino ayatayan na dadya sinalpag, tay nakman ikan iti pagnakman na. Bayan yun tatang. Narigat apilitan ti may sa tao. No di na kayat. Na, apay, pilitam nga raw ti mayat. Diyay madi ati pilitam. Saan matla naragsak ti panagden na ti agasawa? No mapilpilitan ti may sa tao, tatang. Numakita klaang dadya tao, jaklam mo na sawan. Ang mga numakabil ka. Ingka man kiti iti asidag ti opisina da Henry. Tayong kakasarita. Da, apay ang mapanak pa'y laijay. Urayam asumangpot, samon to ibaga, no anya day takayat mo nga ibaga. Idinadamag ko asaan nga agaw-away di tabalay da. Naamwak nga dakano sa bali a babay iti biyag na. Anya, nakaamuam iti dayta. Saan mo nga amaw dyan ang ibaga takatrabahuan na? Ay, ingka kidi ka sa udya anak mo. Nagloko na tao. Kasanaon dagiti babasit nga anak da. Ay, ala, ingkan, ibagam nga agawid. Siya kuma, nga madararamida kahit. Kan may siya, ang mga numakabil ka ta sinalbag. Agsarita taman si kalalaki. Apay, adi ka agaw-awed. Apay ngay may kayo dito yun lang. Agawid kayo. Hoy, si ka Henry. Anya ti mapanpanunot mo. Apay, adi mo sangputan di pamilyam. Sumangputak to ka di. Saan kayo nga umay dito eh? Kano nga raw da sumangput ka? Sumangputak to ano makalagipak. Katno saan ka makalagip? Saan mo asangputan dagiti agiinam kasta ka day? Di man riribukan dito yun lang. Nakaululi magak dito eh. Umay kayo din manggulgulo. Talaga anak kong laapan nun tapanunot mo. Saan nun alimpyaw? In kahit din, tanay maladawakon. Kita kayo. Hoy, aguray ka! Kasasao ka pa laang! Pimanaw latan. Di na kun intal-talag, jay loko at tao. Imbag man tayo may ka dito'y balay. Ada parikot ko. Anya ka diti parikot mo. Ay na, saan ka kadiunay nga agkong konsumisyon? Tapno di ka daras bumakat. Kasano ko majak ag konsumisyon? Kat sa bali mo tanti pagawawidan ni Henry. Ano na? Naiturod na pinanawan dagiti babasit nga anak yo?
Idaro mo lang da di alalaki. Nang runa, no akto ang makitam ida iti babae na. Bayamon, saan kun ngay pilit ti bagik iti tawa sana mangayat kanyak. Kastoy langan. Dandanin ag-retire ti kadwami di opisina. Anya nga ta, no ag-apply ka langan. Ang mga numaala ka. Kasano dagiti anak ko? Ibagam iti katugangam. Ta isuda pa lang ti mga awir iti anak mo. Tapno makapagtrabaho ka. Mabalin mo matidang ikan iti kwarta. Tapno maiayo da nga agaw-awir. Kaano ka ding ag-retire ti bagbagam? Talo pa ya bulan manipod ita. Ikan kay ti paggatang mo iti gatas. Naggapo da ito iti opisina ti DSWD. Grabe ka pare. Impay-pay sumutan ni Carol. Kasano ni misis mo? Delikado pare. Ang mga manayunan manan ti ubing no kadinak manan. Saan mo ka din nasoblyan ni bagat mo? Jak pa'y may bagareta pare. Ay, kasano no damang sirpat ka ni bagat mo? Nagpintas pa'y mate. Awan mang sirpati jay. Di na pa'y masikaso ti bagina. Di mo lang mo pare. Baglaki din. Tada social worker amang tultulong kadakwada. Iso nagasatak pa'y lang pare. Tadan pagsamakadan na. Asaan kat di asyak. Sige, siya kon ti magitultulod iti indayon ni baby, taglabakan anak ko. Sapay nagadaw, dagiti lalabaam. Alaman nga rod nana. Imay dain tulod dito'y balay. Iso nga inawat kun alabaan. Sayang matitangdan ko. Adagayam intugot ko di tabastik abagas. Imbag lang nga ilutom aka ninyo. Apay, di nakakadiinik kan iti igatang mo ti gatas ni Henry. Saan nanang? Adapay matbasit abagas mi dita. Apay nangala kayo pay laeng. Napan ngamin nagpabayo ni tatang yaw. Nangala akbeten iti inyag ko ditoy. Pati kiskisan, ngimina moten ti singirda. Gapo iti kinangin at ikrudo. Kasano? Ket krudo matimang paandar iti kiskisan nanang. Mapanak ko magpapukis, ngam nagbayag kamait. Apahinap na panamaya. Napan ko nga rod inik kanji manugang ta iti bagas. Nagaw-awirak pa'y, taado ti lalabaan na. At dain tulod da nga may nalabaan na iti balay da. Makitak tulaan da a Henry. Makita na ti di na pa'y nakitkita. Anya ko mahamot nga ida itaga ipakitam. Makakita iti ado abituen na di na pa'y nakitkita. Ipaturay ka nga agilap dagiti matana. Ay, isungaroda ka na yun nakamapan ija iyanda. Tapno matulungak di manugang ta ang mga wer ka dagiti apo ko ta. Uy, mas galandang samat di kabarbaro amang sirsirpat kan ka. Ngamday jay a Henry. When nga rod, friend, no makita ka na po no da dya lalaki, idispatsar ko ni Henry. Nakaslamat lang iti panang dispatsak iti kadandan na. Anya pa'y nga, no di kasta. Awan mo't nga minti ado, amagimulak iti dayjay a Henry. Ha, nagbasit ti sweldo na. Sana kat ko na sumardang ka nga trabaho. When nga rod dyan lakat nagbasit a sweldo na at ikarkarit na. No siya, diyak lakat manusan ti agkulkulong agmalmalam. May mayat iti trabaho ta. Panaragragsak. Sino di nakitak alalaki akasibsibet na? Namindo na nakitak na di At dakar bangak amang pastrek iti bisitak. Ta boarding house ko na ito eh. Samaysa, sa anak pa'y nga asawa. Anya, kaya't mo asawan, kaslaak sinanta tao ditoy. Adakan ka, no anya ti panagkitam di tabagim. Sinalbag ka, babae. Ha? Awan karbangam nga agsaw iti kasta. Tadinak asawa kunakmanan. Nakidagos ka lang dito ay. Pinadagos ka mat. Ngam binulan nga itad ko ti sweldo ken ka.
Daw-dawatak kadikan ka? Saan ka di adisnudo asika ti mangmangtad kanyak? Kamok kat agasawatan. Ti agasawa kat adda proseso na. Adda ka di proseso nga inaramid ta? Papayakas na ti Churam. Kinapay nga dabag mo. Papanam? Agyanak pala diti balay mo pare. Dandanik lang makabil ni Carol. Payakabilam tinangiso ka tam iti asawam. Adakit din sa bali ang mangitultulod kan kuwan di boarding house ni. Anya? Ay sos, kunak namin kan ka. Gargaraw na pailang kahit saan amapyar. Kahit agsublikan kan ni Carmina. Jakpay kayat ang manayunan manan ti anak mi. Uray rabrabi amat maturog kapilitan ang bumangon ak ngagtimplay ti gatas ti ubing. Anya nga nga rodkat bunga ti arasasyo. Alangan na di mo itimplaan no mabisay. Uy, mayat ti auram ita. Adda ka di rumbang ang maamwak. Naidispatsa ko ni Henry. Apay, masiguradom ka di anapudnukan ka di sukat mo kan kuana. Amumatan. Basta itad na lakit de kanyak ti sapul na. Ayusan para kanyak. Friend, agnanayon ta ka di akastoy laangan. Kastoy nga. Anya ti kayat mo asawan. Bumakat ta ka dilatan nga awan pamilyata. Ubing tapay, Juana. Saan tapay mat abumakat? Sa bagay. Mabayag pa'y mat siguro a panawan. Tapno panunutan ta, ti maaddaan iti pamilya. Adda na kay baga kanyak asabali ka numanan ti kadenden na ni Henry. Ay, di mo madipalpalagip kanyak da dyan anak korang tilinaon ti utak na. Masurunak laang. Numakin ako ma, ket kurang talaga ti tornilyo na. Ngam saan nga agsigsiguro, nga agnanayon anaragsak. Dumteng to ti tiyempo adagita aragsak kat agbalintaw aliday. Una, adaya na sayat nga itden ti mading aramid. No kaano adumteng dayta at tiyempo, ti Diyos laang ti makaam mo, lakay. Katsapay lakuma, taag nakaw. Hoy, friend, adan samatan sa bali akadandan na ni Henry. Bay adamatan sa bali akasukat na itibiyag ko. Nagdaras kayon a naglinipat ngagpadpada. Ay, kunak nagsubli iti pamilyana. Ang saan mat gayam. Saan ka di ngayong bagam? Adinan kayat numabalin amanayunan pa iti anak da, tanarigat ti agasikaso iti ubi? Kasta mo timbaga na kanyak. Angam no siyak. Jak pay lakayat ti aglo siyang gapo iti ubing. Uray siyak mo't No way. Dayta katagbalin alo siyang adi na oras. Iso a pinanawan ni Henry ti asawa na. Talo siyang kanunday to eh. Gapo tatilaang kanuubing ti ammo na nga asikasuan. At the good news ko gayam. Ag-retire dya ko nakakadwami di opisina. Sikanti agbalin na clerk. Kaano ak amang rugi? Kasanon dagiti anak ko. Ha? Saan mo pa kadi anak kasarita ti katugangam? Taisupay lang ti mga iwan kadagiti anak mo? Saan pa'y gayam? Ti parikot ita kat dagiti aramatag asumrag. Inanay matan dagiti lupot ko, idi saan ko anaasikaso gapo ka dagiti ubing. Ala, ikan ka iti igatang mo iti lupot mo, tapno adda aramatam ako nam. Di ka madanagan, ikan ka iti igatang mo. Agyaman ak unay kan kagayam. Sikatin tan nagtilangit amang tulong kanyak iti kastoy akasasaad ko. Imbag tayo may kayo dito'y balay nanang. Ada ngamin importante a pagsaritaan tayo. Anya ka di dayta basang. Mangrugi ak ngagtrabaho ija opisina ti DSWD nanang.
Dakayupay ko mati mga sikaso kadagiti ubing. Kabayatan ti panagtrabaho. Ha? Trabaho ko ng basang. Katnusak po ti agaw-awer no kasjay amakilabaka. Opisina ti pagtrabahuak nanang. Inaldawak to arumwar. Opisina ko ng basang? Wan nanang. Pangaasiyo, tamayat kayo kuman nga agawir nanang. No kasta, siyakto ti agaw-awer kadagiti anak mo. Sana bale? Ikan kayo mat iti kwartayo no agsweldo Lakay, mayat ka kade asyak kano ti agawer kadagiti apo ko ta. Tagtrabaho kano ni Carmina iti opisina. Ay, naggasatil ngay no agtrabaho iti opisina. Ken no nagrigat itati sumrek iti opisina. Iso nga rod adamagek no mayat ka asyak ti agawer. Ay, kituan Asino kumapay nga iti mang tulong ken kuana no saan adata. Sa bagay, hangem lakay. Ah, No maamuan nga ta ni Henry, nga danton trabaho ni Carmina. Agsubli pa'y nga ta, iti den na ti pamilyana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo itaalawas na napauluan. Maudi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.